Ecche olode ami mane shooting-ot la, mane hi hom? Shooting gotton, shooting-or mane iyen olode goran and so hokkar boundary mane hi hom? Ibe olode second shoot-ot amar. O jora lummegi, o mane jora lummegi bile hodon. Welcome back again, arekko new brand video loi mui toma sidu hoi din pore mane YouTube-ot prai 2 bojor olo mui video no dalongotte and ekko ami jette olode mane hi hom, amar ekko je new film nigilette, shooting-ot jette tumi, mui tomare ekka manuchun degang ye. Ekdom sohuat mane hi hom ektal guri jelloi. Ekdom dol obo video bo, dol obatte ja hintu ejo channel-ot create no guri te hi hobo? Hoyek dine je guribong aro dine dine, mo Facebook page-o follow guri theyo. Sot hamakkai guri update peba and video bo sebar honne hole hamakkai guri ekka channel-o subscribe guri ragiyo. Te olode ami mane jacche location-an olode ami, siyen olode Palinosora hon, te ekku lumeyede olode ami Arti Nagar hon, te pijedi dego somajjegun etton. So video dol oi jabo mone gorong, te tomattun judi monot purile male, en aro ittun dol dol video ami anibar sebong, jattur pare try guribong. Te ekka sombol do, biyai ekdom guri. Mane hi hobo, so mane England duri olode mui mane YouTube-ot prai active guri them, te ekka agedi puron jinis support goccho, singiri support guriba de ai, buccho ni? Mane hi hobo, ekdom tomare olode dol dol interesting video en ami jodi shooting-ot jedi oi, en sokkene mui tomare olode goda update ani mo channel-ot pei jebagoi de ai. Ekdom guri subscribe guri ragiyo, en no jodi thago de hamakkai guri ekka subscribe goccho, en ekka video ni ekka beder seder share guri diba de ai. Yes, bro. Iben dere honde olode Saijo, Saijo lumilungi ikkunu, te iyen je jal Saijo an cross guribong. Ekdom murobo, puro mane hi hom, bol puri jeyegoi hombi ai. Gecche ne bol hocche de ai. Puro he he gore bhai. Ekdom jare oi hi. Ekku udi puri longi murobo. Te video bot enjoy goro tomare. Aro jot ami mane jebong se place-an ekka degem, ene bol peye aram de. Ei jagagan ekdom gurinei. Ei. Olode ami Saijogan cross guri urai, to ami Ajasora Sobondi road-anodi, mane lumei ten mui video bot no degang, ekdom hosto lammegi bijol henette, ikko olode main podot lumei noi. Te aro benne ar aro ittun aro 10-15 minute duribo de ai. Te amar mane shooting-or jagani olode ami lagot pebongoi, oyo. Amar somajjegun jadon, en ami ikku jette olode bana Jom Jom Chakma loi, Jom Jom Tonye loi, te tarayo mane hi hom. Ide bai tobe sunan. Jom Jom Tonye. Hitte nai. Te nangan do hoye tumi obosso mui description-ot di dim. So, sottun tumi olode check out guri pariba goi de. Am kajedi gom lage de. Ai, iyot olode ama team-o jette, ami jidukko mane short film-ot ami ham gurir. Sigun ami olode ecche ek loge bekkun jette. Te tumi do hobor po, Chakma Hill View and Jom Jom Tonye, mui tara link-ani olode mui description-ot di dim and tara video-niyo check out guri pariba goi, dol lagile like, comment, share guri di pariba and follow guri diba. Ikkunu olode ami Ajasora mane Boyo ba mot lumei, sottun olode mane aro abar tole, ittun olode amar aro toledi lama pore lodi ai de. Ui ibu ekdom dol view bo so ekkarne. Ekdom ei. Te ama team-ot je je mane ham gotton, sigun olode igun ai de, se pariba. Te one, two, three. Hakkene olode suru oi jabogoi ekdom thanda jagan. क्या खबर है भाई यहाँ? Ikkun ole ami lumilungi. Puro mane podo patto puro dok ranga siksik oye, gorom oi, eto goromot. Ekdom mane ikku ami tubeye, te iyot bile mane iyot amar sutto agede ai de ecche. Te mui tomare ekka degang gorani. Iyen olode honde Ajasora and tolediyo ekka hoi ekkan gor agede, iyen olode uguredi. Ekdom gorom jare oye. Ei so, ei gorani ai de. Ekdom view gan ekdom hobar moto nei. Yes, bro. Ei view gan. Gorom. Ecche olode ami mane shooting-ot la, mane hi hom, ibe olode second shoot-ot amar, te ecche bahut dol obo mone gorong, en mane iyen honde olode Palinosora te ekdom joran diyabo, joran lummegi, o mane hoito Virgin Road, so mane 7ta mulo je ready oi jabogoi, ei so. Shooting gotton, shooting-or mane iyen olode goran and so karo boundary bo puro aram thanda. Belle ole. Iye ole, oi ole baba bile iye harar. Ebe belle ole bej ekdom maja obo. Te mone gorong ecche video bo sutto dol obo, oi jabo goi, and te iyen honde olode Palme sora hor. Te debo joraner, joran lummegi bile hodon. Debo bile lummegi ni ecche hodon. Ei. Ekko sobi pello di ai de. Puro debo joraner ekdom hosto hosto gurinei mehnat gora porette thik se gurinei. To mone gorong film-o dol oi jabo goi amar. Te iben olode goran ekdom so joran. Ejat hocche ar kunu puro jaro so. Ei je bekkune ekdom gurinei, te video bo hamakkai jodi gom lagile like, comment, share, subscribe guri di pariba. And caption-ot olode Facebook-or link ekkan di dim, jom jom tonni gurinei. Ikkun ole amar shooting-an complete oi jeyegoi, te ikkun amar gorot jana time ecche goi. Ejje goi di ai de, te ami hakkene uguredi ekka aro sukkot udilegoi ekkena. No, no.